lah kan berobat lah. Nah, berobat udah parah kali itu. Udah parah itu. Udah berobat aku, nggak sembuh-sembuh juga. Ya sekali aja ya berobat kau cepat. Lah tuh. Janganlah kok kayak gitu. Ampun, panasnya hari ini. Sekali lah orang ini. Setelah aku dulu berteduh. Batuk pun gak hilang-hilang. Udah ada 2 bulan. Mana ya orang si Utin sama si Uten? Biasanya orang ini udah kesini nih, ngajak-ngajak aku menggosip. Tapi kemana ya orang itu? Mungkin karena panas sekali hari ini. Kapan lah batukku ini biar sembuh? Wih, udah lama kali. Dah. Aduh, cuci muka dulu aku. Bangun tidur sekali mataku. Ini pun kakek mana nih? Udah rusak. Udah jauh. Kemarau, bikin air surut. Kakek mana lah ini? Kapan lah air ini naik ke atas lagi? Udah jauh kali pun ke bawah sana. Itu apanya Ucun itu batu-batu terus? Apa kena COVID dia ya? Takutnya kita mendekati dia nanti nular pula kita. Nah, tambah kuat pula itu. Dulu aku baru kita obat Ucun itu kayak mana pun dia tuh. Baru segar kali pun hari ini. Dah, dalam nanti basah pula aku. Masuk rumah si Ucun lah dulu aku nengok ke mana kabarnya sekarang. Kemana lah orang ini semua? Nggak ada yang nampak. Kemana lah orang si Uten sama si Utin ini? Sepi kali pun, kayak nggak ada teman aja di sini. Udah lama dia gimana? Kenapanya kau Utun? Lemas sekali, kayaknya kau udah nunggu tanggalnya. Gak ada kali lah akhlakmu sebagai teman. Kau bilang pula aku menunggu tanggal. Apa pula lah tanggal yang kau bilang itu? Masa berbulan-bulan batumu itu nggak sembuh-sembuh? Ayo ke rumah sakit beroperasi kau, biar entah mana tahu nanti sembuh, tak kayak mana pun itu. Heran kali lah aku samamu. Masa batuk dioperasi? Gak ada kali lah otakmu di situ. Ya kayak mana lah itu, otakku udah pindah ke lututku. Kau punya aneh-aneh pula kau bilang. Heran kali lah aku. Masa batuk dioperasi? Apanya yang mau kau operasi? Gak ada kali lah otakmu lama-lama ngomong sama aku. Kau pula ada situ dah kentang. Ha, ini apa pula lah ini? Ini tak kayak mana orang mau jalan pun di sini. Kan kumat lah gobloknya itu. Gak ada perasaannya sedikit pun. Mau manusia, mau tumbuhan, gak ada kali lah akhlakmu memang. Oh, aku pegang dulu ke kepala, mana tahu apanya dia, ha. Gak ada nyawa, gak ada di situ panas-panas. Itu Ada lo itu berapa otakmu itu? lama-lama ya sebagai teman. Kau ini udah awak yang sakit malah kau dorong-dorong kayak gitu. Aku pegang gak panasnya, tapi tempelnya itu berapa itu? Banyak kali pun tempelnya itu. Gak kau yang merasakan, makanya kau kayak gitu. Pegang dulu. Mana ada kau sakit? Asal kau bawa kali pun tanganmu, entah bawa apa. Bawa busuk. Oh iya, panas lagi kotor. Malah rasanya itu. Yang kemananya si Utun ini? Kok tutup ku nampak rumahnya itu? Ku tengoklah dulu. Karena dengar-dengar ku udah bawa kabarnya itu sakit dia. Karena sering kali tutup-tutup pintunya. Tengoklah dulu itu.
Nah itu aku nampak dia tuh. Sama si Utin itu nampakku. Oh, menggibahlah orang ini tuh, taunya aku itu. Itulah aku dulu. Yang sabar kau ya, cepat kau sembuh. Makanya kau jangan marah-marah kau. Sabar kau ya, sabar ya. Apanya aku marah-marah sama Udah sabar lah kau ya. kalian ini? Gatal Yang sabar-sabaran, apa yang mau disabari? Emangnya ada yang baru pulang ke rahmatullah? Ini Mulutmu si itu lancang kali si Utun. Utun. Apa dia lagi sih? Oh, udah taunya kita sakit dia kan. Berobatlah kau. Ngapain kau kumpulkan duitmu yang banyak itu? Nanti kalau itu kau, siapa yang menghabiskan Udah duitmu berapa itu? kali lah aku berobat loh, nggak sembuh-sembuh juga. Tahu kalian apa penyembuh batuk? Ini udah nggak tahan kali aku ini dengan batuk ini. Kau operasikanlah lehermu itu. Sama aja lah hati dari kalian tadi sama aku si bilang Uti. operasi nggak mau Iya. dia. Apanya yang mau dioperasi kalau batuk? Lehernya. Lehernya lah biar diambilnya biar oleh kau batuk banyak. Gak ada lah lama-lama otak kalian ya. Adanya otak kami, cuma yang nggak terpakai. Kau pun kami nggak tega nengok kau kayak gini. Teklah dulu batukmu itu. Percuma lah kalian punya otak kalau nggak dipakai. Mana ya tempat duduk? Nggak enak deh kalau nyerumpi nggak duduk. Oh iya, janganlah kau kayak gitu kalau batukmu. Iya, Paksa-paksa kan? kan? Iya, duduklah aku dulu. Allah Akbar. Ih, udah tahu sakit. Kau lain. Kau kalau mau duduk kayak mana kau caramu mau duduk ini? Duduklah aku dulu. Wisa, Jangan kawan dondon, dia mau Isaki. oi, Aku menular pula aku nanti mana tahu itu corona. Corona itu nih. Oh iya, tuatku. Nanti harus mandi lah aku ini so mandi. jijik lah kalian sama batukku ini. Tengoklah itu namanya batuk waras lagi tuh. Batuk corona itu. Iya, itu batuk. Fitnah kalah kalian. Memang ini udah dari semalam datangnya. Kalian Dari tadi semalam, juga. udah 1 tahun pun itu nggak sembuh-sembuh. Iya, oi. Tolong kalian lah dulu aku udah makin sakit ini batukku. Oh iya, takut kami loh. Kenapa lah takut kalian sama batuk? Nanti menular Iya, pula nggak sama bisa kami. sembuh-sembuh. Ha. Enggak kan menular dia tuh. Apalah emang dia biar tertutup. Mana taunya itu corona. Tahu dekat-dekat kami situ mana tahu itu virusnya itu. Enggak lah, ini batuk menahun ini. Kalau enggak 2 tahun, 3 tahun enggak sembuh-sembuh ini. Enggak paham-paham juga kalian. Berobatlah kau Dabo, nggak kasihan kau sama batukmu itu. Tengoklah dulu itu. Udah lebih dari 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun. Iya, parah kali. Ih, apa ini weh? Kok keluarin kayak gini? Itulah kan berobat. Nah, berobat, kau berobat udah parah kali itu. Udah parah itu. Udah loh. berobat aku, enggak sembuh-sembuh juga. Ya sekali lagi ayo berobat biar Ayo, sembuh. ayo. Tujuh kalau kau berobat. Ayo. Berobat kau cepat. Ayolah tuh. Janganlah kau kayak gitu. Oh iya, Utun tengok dulu ini Utun. Wih, susah aku sudah. Berdarah dari batuk. Bilang kau berobat. Berobat. Makin parah aja batuk. Tengok lain sekarang. Gak ada lo tahu memang. Oh ya berobat. Ayo lah. Diam Ayo, lo cepat Celi. berobat. Ayo. Ayo, Bo. Ayo.